Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown Dagupan City. Ako po si Evangeline Mahinay, taga Upper Carita po. Dalawang linggo mahigit po. Malaki pong pagbabago, sir. Hindi na po ako nahihilo, nasusuka, at saka nag-ano yung sikmura ko. Wala na po yung ano, yung palagi akong nahihilo. Malaki po ang pinagbabago kasi nung una lang punta dito, 269, ngayon naka-130 na lang po. Binigyan nila ako ng isang kahon. Tinake ko po ng dalawang linggo. Ito na po, maano, malaki na po ang pinagbabago. Lagi po akong nahihilo, nasusuka, na ano po yung sikmura ko palagi, nangangasing. Taas po yung sugar ko, dati 269, ngayon 130 na lang po. Mahalagang paalala, ang Ikarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo. Sapay koma dakayo iti nasiaat nga kasasaad tatta nga aldaw iti Huwebes. Petsa 6 ed bulan na Nobyembre. Maples so ikukurang na say agew. Pinabli mi ran dumerengel ayay batik na panaon. Mapmaples. Aray manonaan iran impormasyon na balita. Diad balitad lokal. Anggapo dia so mayor tayo. Anggapo dia si Mayor Belen ed siudad na Dagupan. Wadman ed biek taew, I think China so nakar to nia. Tan Kaiba to si Attorney Aurora Valle. Wala may in-forward dad siak ya video ya sikara et wadman ed bansan China, tan say acting mayor tayo natan, say Vice Mayor Brian Cua. Datin mayor tan vice mayor, Engineer Sammy Rosario na Binmaley. Kinasoan da na estafa. Kinasoan da na estafa, atateng, agagi mi ra, si datin mayor tan vice mayor ditan ed baley na Binmaley. Naani, dalatdaten tayo tan so abitlan issue, at antayo lanti, kaskasian ti met ya ay si former mayor and vice mayor Sammy Rosario, ya aya et nakasoan ed ontan la ya agto pakasingil ed saratay projects ya ginagawa to nia, et ag met makabayar ed sararamay suppliers na saratay construction materials. Sikatoy apotokan. Legan ya relax, relax, mangkukuyakoy iraramay arum ya na-involve dapat ed sararayan klasin kaso. Naani, ta sikato tan so kontrobersyal tan sensational iran issues. Ya itdan tayo na malaknaban iran komentaryos. Pakaasolan na aral, aliwan panderal. Diad balitad nasyonal, akapasnok si presidente ed agawad probinsiay Cebu. Akapasnok, ha? May karapatan bang magalit ang ating Pangulo? May rason ba? Grabe so agawa. Kaskasiay aw-awey na saratay ombaley ditan ed probinsiay Cebu. Onaabot la ed manga sanlasos o masolok ya sanlasos so inatey ed agawan flash flood, samay bagyon si Tino. Tinudas to ra. Kabaleyan. Et say ipapalapag da, makapasnok si Presidente Marcos ed agawad tan ed Cebu. Dapat say mamasnok, saray ombaley, saray totoo. Lapu lantid sararatay maanomalya iran flood control project. Grabe delap, ah. Ya awit na satay bagyon si Tino, ya amayamay iray residentes ya araya et naapektuan. Akapasnok, kuanda, si Presidente Marcos tan ingganggang to so panggawa na imbestigasyon ed satay flood control projects ed Cebu. tan arum ni ran probinsia. Ay nako, agti la naandian na ankakabaleg a problema. Mampasnok kayo et panagpaulyan yo ed liderato yo, pigara tan si ibabagan pundo ya ginamit ed saratan ya flood control project ya agmet ginmana. 26 billion, 26 billion ya flood control budget itan. Galit na galit daw. Dapat ang magalit, taong bayan, eh. Galit na galit din daw ang Pangulo kung ano ang nararamdaman daw ng mga mamamayan sa lalawigan ng Cebu, no anto ra ramay hinaing da, hinagpis da, hugot da diman. Sakit na linawa da, pasnok da, ontan met kono so pasnok nen presidente. Eh di paebatan mo raratay kaalyadom ed politika. Agyo ra sasapoen, agyo ra sasakuban. Ya dapat iraratan onebat ed saratan ya trilyon-trilyon ya kuarta ya awaldas. Say ipapalapag da, nais daw niyang malaman kung nagamit ng tama. Ay, nako. Presidente kayo tan, sir. Say alter ego yo, say Department of Public Works and Highways Secretary. Antoy gagawaen da raratay intelligence fund yo ey? Ya bilyon met so kantidad da raratan. Anggapo sirin so mangire-report ed sikayo na saray katuaan no anton talagay nagagawa on the ground. Et agyo anta raraya. Antayo, arawi, anggapoy comparison ed kinen datin Presidente Ferdinand Edralin Marcos ed sayay anak to nia. Anggapo, anggad balot, akakiking. Si Presidente Ferdinand Marcos nen saman, mannununot kani labat na aliwa. Anta to ka la, ipakulong to ka lan tampol, paerel to ka lan tampol. Wala may PDA, Presidential Detection Action. First step mo labat ya mankakanunotan ya kontra ed gobyerno to nia, nala ka lan sipor. Ayay taloy taon lad tan, atatey gagimira, agto ni anta so agawa ya malaknaban la manayay anomalya ed administrasyon to. Insan to tepeten iray totoo, "Paano nangyari yun? Paano nangyari yun?" Anto tan? Sikayoy mangipapakurang na gobyerno. Simple labat tan eh. Diad da management, siyempre, nenengnengen mo no antoy nagagawad opisinam. Nenengneng mo diad abung labat la. Diad abung labat la. Nanenengneng mo lad tan. Akin ya ey, atagtagey so babayaran tayod kuryente ey? Akin et atagtagey so babayaran tayo ed danum ey? Onya labat so appliances ay, onya pigara kasi nakokonsumo, wala tay akasuso ed sikatayo, wala tay manlilik ya kinadanum. Dapat atan kakabaten mo la eh. Diad abung ni labat ta, manoompisa ti ni labat ed abung tan. Ontan to met komun. Ditan ed Malacañang, anta da dapat no antoy nagagawa ed bansa. Anengneng yo no antoy agawa so ontan lan kipapasen ditan ed Cebu. Ag ni ra kabangon ed samay maksil ya yegyeg, ag ni ra kabangon ed samay maksil ya yegyeg. Ag ni, anggapo ni lagi taloy bulan, nitan la lamet so Bagyon si Tino tan wadtan so flash flood. Dakel ni ray residentes ya wadtan ed tagey na abung da, wala ni rad bubong da. Wala ni may anengneng kon picture ya sanasawan duara ra kalamor ya wala la ed kuantan, anto may niyuyurungan da, may kualay air condition unit da mo. Kanyan pantaryaan tayo ya, mantartarya tayo, atateng, agagi mi ra. Ta ni wala lamet so onsabi. Wala lamet so onsabi ya ibabagan mas maksil la lamet ya bagyo ya say puntiryaen to natan dia ed Northern Luzon. Base ed PAGASA, onsabi tan na Biyernes na labi or Sabado, maksil tan ya bagyon si Uwan. Uwan. Mikakalubayan samay ngaran na apok ya si Yuan. Sikatayo, adalan ti met la na ontan la ran kalamidad, di ba? Natandaan yo ni ira may apalabas ira ya delap dia ed siudad tayon Dagupan tan nearby municipalities, amamay kasumpalan na Typhoon Ondoy diman ed Marikina, sinmublay tayo dia ed samay Typhoon Pepeng ya binansag da so pangibulos na danum ed taloran da, manlapud Ambuklao, Binga, ya anggad dia ed San Roque Multipurpose Dam, ya aya et inlukas so kabalgan na gate, ya say volume na danum ya ag anaako met na saray earth dike o aramay dike a wash out ira ratan. Atan may Typhoon Pepeng, atateng, agagi mi ra, no natandaan yo tan. Asalinap tayo na danum dia ed siudad tayon Dagupan and nearby municipalities ditan ed Rosales. Agaygay met ira ditan. Amay abung mismo, opisina mismo na samay mangidadaoloy flood control project et a-wash out. Amay balbaleg ya abung ya walad pandel na say dike, atumba man, kinusukos na danum. Di ba? Amay-amay la so dinmalan ed siudad tayon Dagupan ya ontan iran kalamidad ya atagey a danum nen 1935, 1972. Asabi ti la man, 1972. Typhoon Pepeng, amay 2018, kadelap ti la lamet, tan ayay sinmublay labat ira ya panaon tayo dia ya talagan delap so siudad tayon Dagupan. So nengneng yon maong, pampreparaan tayo tan, ta dapat natan ni labat mantitipon ti la na saratay taganoy laman. Wala lad tan so akaistak ya belas, sardinas, noodles, tan arum ni ra. Ta no ontan ya sinmabiy baleg a danum, siyempre, anggapoy manlukas, anggapoy manlako, di ba? Anggapo anggano walay kuartam, anggapoy nasaliw mo. Asali tayo tan ed samay Typhoon Pepeng, kuanko lamet. Sarado namin no pwesto dia ed downtown area, anggapoy nanlukas. Walay kuartam, walay saliw mo, pero antoy saliwen mo? Anggapo. Kanyan natan ni labat, pantaryaan yo la tan. Kailangan, ha, wadtan la. Amin ira ratay importantin gamit yo, iyan yo lad sararatay atatagey ya pasen. Araray neighbors tayo no mambilang. At say abung da et makeshift labat itan, odino ginawad light materials, nakaukolan. Bagaan ti la ran mananap la ra na atagey iran na pasen saratay evacuation area. Agyo la aalagaren itay forced evacuation ta mairap la naani so man-rescue na too no atagey lay danum. Natan ni labat, ipapanunot ti la tan diad sarayan kapusan ya pantartaryaan ti la tan, ta ag tayo anta, ag tayo ni nasukat no panon so volume na uran naanin onsabi. Ed sayay bagyon si Uwan. Piano aratay kunwarin pasnok-pasnok. Mampasnok, akin ontan so agawa? Command responsibility itan. Kumbaga, diad abung, kuanko lanti. Sakey kan ateng, siyempre, dapat antam no antoy nagagawa ed loob na abung. Simple labat iman so ehemplo tayo. Nengnengen mo, mambayar kay bill, akin kasi? Atagtagey so babayaran ko ed kuryente. Pigpigaray appliances ko met. Imposiblin nakonsumok ya klasin kuryente. Babayaran ko diad danum, akin ey? Matalag ak met ya manames. Akin et onya kabaleg na babayaran kod danum ey? Aratan, nengneng yo. O, di ba, nanengneng ditan ed panagmanage sa tateng agagi mi ra. Anggapo ano, happy-go-lucky ka, guatsinanggo ka, pulpulyanan mo, insan ka natan mampasnok no wala lay agawa. Aya so aliwliwad sayay presidente tayo. Paano nangyari yun? Tepeten tito, mankelaw. Singa sararatay ibaga ton mangipaletneg na marakel iran school buildings. Ya diad samay ipapalapag tod State of the Nation address to nia, et onliligadad mga onabot ed 2,000 ya school buildings iran palagey, inta manaya 22 so agawa. Et santo tepeten, paano nangyari yun? Malaknaban lay korupsyon ed gobyerno to. Paano nangyari yun? Ilalastog to ra ratay wadtan iran infrastructure project. There are 5,500 infrastructure projects ya implemented at adelap. Paano nangyari yun? Ya singa lamet natan, 26 billion ya pondo ed flood control ditan ed Cebu, akin balet onya so agawa, tateng agagi mi ra, ya asalinap iray danum. Paano nangyari yun? Manalingataw. Kanyan, aya, pasakbay, tawag imano ti la ed sikayo ran ombaley habang ag ni sinmabi tay Typhoon Uwan, ta ibabaga na PAGASA et maksil itan. Kailangan mamprepara ti la. Onsabi man tan andi tan akaprepara tayo. Ag tayo dapat onaasad saray neighbors tayo. Agagi tayo, walay kanya-kanyang pamilya da met iraratan ya bilayen. Ag da tayo dapat ira obligaen ni, o ag ti ra ratan dapat iran obligaen ya ontulong irad sikatayo. Kailangan sikatayo la mismo natan. Oras la so pamprepara anggad wala ni panaon pankanawnawa ta ibabaga lantin maksil ya onsabin bagyo, aliwan say pantaktakot. No maminsan, napalpak so PAGASA, pero mas maong met la tan, at least, akaprepara ka, akatarya ka. Importante, danum. Man-stock kayo na sararatay danum yod tan, ta ag tayo anta no anggad kapigan so epekto na sararatan ya bagyo, delap. Ag ti ni anta so isasabi na saratay yegyeg, maksil a yegyeg. Ya posiblen onsabi tay dabiguan onong ed saray kabiangan na PHIVOLCS, saray siyentista. Ag yo aaligen di, ag ti la aaligen si General Brawner. Ya sarag tayo konon migira ed loob labat na sakey bulan. Kaya natin makipaggira sa loob ng isang buwan bago dumating ang tulong mula sa ibang bansa, no? Daka la tinulungan, oy, pinulyanan da ka, oy. Atay sakey bulan, ay, nako. Maong labat no say labanan et singa paltugan labat ya ordinary, ya singa nagagawa ditan ed Mindanao, ya mankalaban so puersay gobierno tan saray rebelde. Maong labat no singa onman labat lay labanan. Anggan ombabayag bilbilang na piga-pigay taon la tan ya nagagawan insurgency problems. Saratay rebel forces ditan ed Mindanao. Nakinda. Makakasurvive tayo ed sararatay ontan ira. Pero say kalaban mo, arum a bansa, et say iusar da natan et ballistic missile. Toy laban tayo, ey. Say ipapakana nen General Brawner et onabot kono. Imay missiles tayo dia, onabot kono diman ed mainland China. Nako. Itoy ilaban mod sararatay nuclear bomb da, ey, atay hydrogen bomb da, agati atemetemek tayo. Dapol tayon amin. Agkuanta no, duga met ed panagnunot irarayay kabiangan na armed forces tayo, atateng, agagi mi ra. Ya singa ibrabragadosyo da, ipapasikat da ra tay armada militar tayo, et ag met makalaban, busitsitan da ti labat la. Water cannon labat so ipapakana na Chinese Coast Guard ditan ed West Philippine Sea, ag ti la anggano makalaban, liseren da ka, ag ka anggano, di ba? Laut la, imagine mo la, no missile la, so ondadapo, kawigi kawanan, ya singa nagagawa diman ed Israel, nagagawa diman ed Iran, nagagawa ditan ed Russia. Ilaban tayod sararatan. Et singa no mansasalita ni ray armada militar tayo, et agaylay sibeg da, agaylay angat da. Bambanggaen da labat iraratay barko di gira yo tan ed taew et ag ki la makalaban. Mankuranges ki la, manakis ki la, lalo no ballistic missile lay ondadapo. 33 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabwasan. Mas marakdakep ni lagi no ansakisakit so lamalaman yo. No ansakisakit so lamalaman yo et kailangan tayo raratay Pau de Arco Capsule, Pau Liniment, araya, importante raratan para immune system booster tayo. Ano, mambilang makakalikna kayo ya singa maganggano kayon nakekesawan. Mantumar kayo na Pau de Arco Capsule, ta atan et pampanormal na say blood pressure tan blood sugar, araratay viruses and toxic tayo ed lamalaman tayo, et lautlad saramay mahilig ed alak o pansisigarilyo, siyempre, onkapoy so immune system tayo. Pero no mantumar tayo na saraya, Pau de Arco et ombiskeg tayo, atateng, agagi mi ra. Amin met ed sararatay liliknaen tayo ya body pain, parad saratay rayuma, arthritis, amay pangkelat na lamalaman tayo, lautla diad sali, amin ya sakit na lamalaman tayo. No manusar tayo na satay Paul liniment, ay balibali so pakalikna tayod satan. Makaginhawa tayod satan, atateng, agagi mi ra. Kasi samay Paul liniment et wala may sikap mo ekstrakto niya ya nanunuot hanggang sa kalamnan. Amay talagan naliknam, na-rejuvenate ka ya talaga ed satay Paul liniment. Atan so tatawagen tayon walang aw sa Paul. DWIZ. Extra magic, wag mag-panic, dahil may Hulogan Easy Stone and mas pinagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay! Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatey so 99.9% ya bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto ed Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Wow! Ber months na! Ang bilis ng panahon, parang lahat rush. Oh, don't stress. Ang sagot dyan, balanse sa buhay. Parang paglaro ng Bingo Plus. When gaming, dapat balanse din. Hindi to dapat makaapekto o pumalit sa oras para sa pamilya, kaibigan, o trabaho. When you game responsibly, tuloy lang ang saya. Visit www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Responsible gaming at pagcor.ph. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak isu nga nangngeg ak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Nanlapo ed number one Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart Dishwashing Paste ko! Smart! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ontan no say dishwashing paste et Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing so sebo tan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis so kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hoy mga suki! Hanap nyo ba ay mga murang bilihin, malinis at sariwang pagkain sa pang-araw-araw at handaan tuwing may okasyon? May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market, na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries, at fruit section. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown Dagupan City. Ang flying connection ay isa sa mga ipinagbabawal ng RA 7832, ang batas na nagbabawal na magnakaw ng anumang mga power line materials na kung saan ang isang napatunayang lumabag dito ay maaaring makulong at magmulta ng malaking halaga. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Ako po si Lilibet Caballero Loro, at taga-Lagtang, Talisay City, Cebu. Noong 2015, meron akong diabetic. Fourth stage daw ng diabetic, kailangan mag-dialysis. Yung lifestyle ko, hindi ako makatulog kasi mayroon akong hinahabol na trabaho eh. Kasi mayroon akong 10 barangays na dinadala. Kasi bookkeeper ako. Doon lang, hindi ako makatulog. Sigeng overtime. Palaging naka-overtime. Nung naka-open ako sa radio, nakabalita ako na merong Ecarma daw maka, ano, destroy diabetic. Di, sachet ng tea, ininom ko. Yung una, yung sugar ko is 168. Tapos, second, 145 na lang. Nababa din talaga. Dalawang linggo pa. Kasi dalawang beses ako mag-dialysis eh, Monday at saka Huwebes. Tapos, makahinga ako ng sakto. Tapos, yung katulog ko talaga okay din. Nga, hindi ako makalakad ng, ano, matulin. Dito lang ako sa bahay. Yung barangay ko, puntahan ko ng kaisa ng dalawang beses, isang semana. Nung naka-take ako ng Ecarma, makalakad akong matulin. Tapos hindi na ako, ano, mahilo sa, ano, pagsakay, pag-commute ng jeepney. Okay na. Nung una, hindi ako, inalayan ako ng husband ko. Okay lang Ecarma tea. Kasi makabawas naman tayo sa ating mga kinain eh. After taking dialysis, ano, magkuan ng dugo sa, kuan, sa sugar. Nababa yun talaga. Salamat po sa Ecarma kasi kung wala pang Ecarma, wala akong ma-intake eh. Palagi akong dialysis. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado. Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Let's go to magic. Huwag mag-panic dahil may Hulugan Easy Installment mas pinagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay! DWIZ. Orly in the Morning. 46 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan. Panangipatuloy ni na programa tayo, Orly in the Morning. Orly sa IC. Sa IC. Okay, natan may pakagawa na satay earthquake drill. Say nalak a impormasyon nen karuman ditan ed Nipo amo, wala met so nagawa ya earthquake drill ed sayan kabuasan. Ta marakep tan ta say yegyeg et ag tayo lanti anta no kapigan onsabi itan, anggapoy makaanta. Sarayay scientist tayo, anta da no kapigan onsabi so bagyo, natalaranan tayo tan. Anta da no antoy karakel, volume na say uran, natalaranan tayo raratan. Pero ayay yegyeg, ito pong lindol ay hindi po natin napaghahandaan yan dahil hindi natin mahuhulaan kung kailan darating, di ba? Ag tayo tan natalaranan, kanyan kailangan preparado tayo lanang ed satan. Kailangan maging alerto tayo, ag tayo dapat mampanik. Kanya ed sarayan kaplesan, gagawaen iraratan so earthquake drill, tsunami drill, o antokaman ni rad tan ya panprepara. Aya et na nationwide ya, nationwide ya, atateng agagi mi ra, ya gagawaen itay earthquake drill. Simultaneous earthquake drill. Atan et ang kahandaan ay sandata laban sa sakuna. Tan so tema to tan, ang kahandaan ay sandata laban sa sakuna. Kailangan ditan yuko, takip, at kapit. Duck, cover, and hold. Atan so diad pangidaulo na National Disaster Risk Reduction and Management Council, tan diad pikakasakey na saray kabiangan na LGU, kabiangan na city disaster, municipal disaster, provincial disaster, tan barangay disaster, atateng agagi mi ra, et araya so kabiangan na Philippine National Police, CDRRMO, Engineering, DepEd, amin lad tan ya sangay na gobierno et sikato ya so katuang na local government, ta piano araya et nagawaan so ontan lan malaknaban ya preparasyon. Malaknaban a preparasyon in case onsasabi iraraya ya kalamidad. Walan ti lay nakekeran 10 minutos antis ya man alas 7 na kabuasan. Nen karuman ni-announce ko ya ipumpunda tolor na samay malet ya amigo tayon si Don Camilo Gacuya. Pati siak mismo, linma met diman ed Forest Lake ya mitolor. Ta sikato met lanti so nalak ya impormasyon. Agda met la binagaan ya a-postpone manaya. So, wadman ak ed kamposanto, anapen ko, kine, anggapoy too. Anggapoy, wala met la ray kasumpal ya angipompon, nengneng ko. Sananey met. Pinmawil ak diman ed Saint Peter. Ditan ed Anulid, Mangaldan, wadman ni manaya may bangkay. So, natan ya agew, so, talagan tolor. Agto met la, agko met la akawat na amay ken. Another message ya a-postpone, kanyan ni-announce ko karuman. My apologies ed saman, ta say balitak ed samay guardia nen nantepet kami. Wala met lay duaran linma dia ya mantetepet no niponpon la, kuan, kasalanan ko, angko, ta nangel da. Sikato met lanti so nalak ya impormasyon diman. Ya in-forward da met ed siak, may anak mismo, si madam mismo so angi-forward ya November 5, ta manaya a-postpone na November 6, anggapo met la so koreksyon ya imbaga to. So, natan ya agew so pangipompon ed kinen amigo tayo, malet ya amigo, Mang Camilo Gacuya, ditan ed Forest Lake, Mangaldan, ilasur da so bangkay ed oras na alas 9 na kabuasan. Natan ya agew, manlapud tan ed Saint Peter Funeral Service o Funeral Home. Kanyan saray kakanayon, kabales-balesay linawa, kabkabat, amigon malet, lautla diad kabiangan na Chinese community. Karadi amigon Bombing, Boss Peter, Boss Roland. Dinmalaw met la ra man di Manang, di former Mayor Brian. O, papakabat tayo tan. Oras na alas 9 kabuasan. Diad arum ni ra ya impormasyon na balita ed sayan programa tayo. Okay? Oho. I-advance ti pala ya birthday greetings ed kinen Kagawad Hil Bautista na Barangay 1. Aya so pambiliban mo, tagad tan ed, hindi balet, eh. No permanent address ya, kumpare kay, eh. Happy, happy birthday ed kinen Paring Hil, Kagawad Ibang, ito, Bautista. Ganapen to la no Sabado, i-advance to la. November 9 na so birthday to nia. Pero i-advance to la kono, ipapakabat tod saray kakanayon, kabales-balesay linawa tan kabkabat nen Kagawad Hil Bautista na Barangay 1. Ipapakabat ya sikato so man-birthday no Nobyembre 8. Jojo Erpe, ditan ed Santa Barbara. O, anggapo lay Santa Barbaraan mo, amigo, ha? Si amigo Noel Lumboy, ditan met ed Bued, Calasiao. Aray kabiangan na Team Ubol ya nan-enjoy karuman ed pan-host nen Ming de Venecia ed Blessings na abung to nia. Congratulations. Say tepet nen Rodolfo Fernandez, apektado tayo kunod sayay onsabin bagyo. Siyempre, apektado tayo ta Northern Luzon. Unless say pasen mon barangay et aga nasasakop ay Luzon. Jimmy Torrio, Bads Vidal, Manong Ben Joby, Master Sarlo Yong Regidor, Rafael Mangalyag Junior, Romy Zabala, Oscar Dolormente, si Pinky Untalan ditan ed Macador, tan si Christina Ocampo ditan met ed Macador, siyempre, si Mister Bakay, si Ron, Manager Sayek Sinting ditan met ed City State Bank. Si Jovelyn, tan aray lumalako ditan ed Galvan Street, ay inggapo da la manayay baratilyo. Marita Milicio, Jojo Bauson, Ron Tandok, Gigi Gamboa, Saldi Daduya, John Dexter Kalimlim, Niknok Tolentino, Teresa Cornel, Edwin Tikman. Happy, happy birthday, Erlinda Arsadon na Poblacion Oeste. Jolens Antipulo, Lynn Coronel, Roberto Nimer, Elmer Torio, tan aray kabiangan met ditan ed aray sheriff ed RTC Bonuan. Roberto Nimer, Mario Ico, Rosalina Aquino, si Kagawad Panod Quinto, si El Bimbo. Si Jane Magsano, si Jerry Lara, Gilbert Espinosa. Oh, kumusta met lay panagbulatis mo, Gilbert? Kailangan mo siguroy Mampadrax o Mangkumbantrin, ha? Lita Santos, Jima Busto, Ernesto Musada, Patrick Molina, former Barangay Captain Sunny Hunatas Malasalasas, inawa ya onsabin tampol ditan ed Barangay Salaan, Mangaldan. Renato Jubillano, Cecil Morante, Magdalena Rabago, Bawat Segundo may Armando, Arnel Ladia, Emma Alipio, Tony Ferrer, o Terry Ferrer. Amay Tony Ferrer, barangay kapitan man ditan ed Calit. Melba Clores Serna, Maxi Solis, Leo Rosario, Wilma and amigo Rene Velasquez, GM Ballesteros, Estrella Carmelo, Jolens Antipolo. Maya-maya greetings mo, ha? Kagawad Regitillo, Kagawad Jojo Vallejos, tan si Kagawad Binong Sibayan. Panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Arum ni ran impormasyon na balita, wadya ni ray pakabat manlalapud saray manangantabay. DWIZ. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ang confidence pag tinitingnan ang skin sa pictures? Naku, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Time, it is now 7:01. That time check was brought to you by Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Ako si Josefina Maxino, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Eat Karma, palagi akong mahilo. Yung kamay ko tusok, masakit kasi parang may nagtusok-tusok, tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa Eat Karma, 2 linggo, mabuti na ang, ano, kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung, ano ko, yung hilo ko at saka yung, ano, sa kamay at paa, tusok-tusok yun. Nawala na. Saka magpasalamat ako sa Eat Karma. Mahalagang paalala, ang Eat Karma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. What's your magic? Huwag mag-panic. Dahil may Hulugan Easy Installment mas gumagaan. Processing fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawenak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak, isu nga nangngegak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya, kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Sa mga minamahal naming consumers ng Cenpelco, mayroon ng Pay Anywhere scheme na kung saan gamit lang ang inyong mga Android phones ay pwede nang magbayad ng inyong electricity bills in no hassle at real-time recording. Iwas pila at abala, kaya mas makakatipid ka sa oras at pera. Tumawag o mag-message lang sa Cenpelco para sa mga listahan ng accredited payment centers. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DWIZ. Orly in the Morning. 7 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, panangipatuloy na programa tayo, Orly in the Morning. Kantabay tayo technical side, Ka Eli Garcia. Say amigo yo, your one and Orly in the Morning. Talaranan yo at gawaen koy pulaing ya napituyawan si former mayor, vice mayor ditan ed baley na Binmaley. Kapan tongtong kami la ed panamegley na Messenger. Aliwan akakulong, aga akakulong. Say papapawayen dad tan, narel. Inerel da, inkulong da, andi, minagshot da labat. Siyempre, normal tan ed sakey a kaso, pailan da kay kaso. Pero aman lanti, lapud aga makasingil met ed samay kontrata, amay utang to ra dia, say utang dia, atateng, agagi mi ra, aliwan kuarta so inutang ed saya. Inutang ed saraya et construction materials. Ag makapanalagar met iman so angalaan to ray materyales, ta ag da met ni lanti binayaran ed kontrata ton nilooban ed gobierno. Ag ni akasingil, kanyan ag met ni makabayar. Pinabli mi ran dumerengel et katongtong to met la tan so abitlan supplier et ag met makaalagar. Impailan day kaso. Okay, talaranan yo, ta iko-connect mi labat dia ed communication line tayo. Okay, no bilang ready la, ta tiga gimira et i-connect tayo. Hello, good morning, Mayor, Vice Mayor, good morning. Good morning. Yes, Good morning, Ka-Idol. Yes, Ano may paglilingkod po? Kunin lang namin ang inyong reaksyon, Mayor, tungkol po dito. Alam nyo naman, dyan sa bayan ninyo, na ano, kumakalat na po yung balita na kayo raw ay hinuli, kayo raw ay pinailan ng kaso, na estapa, kung marami, maraming kumakalat na balita. Now, Na sinasabi, large scale pa. Oh, large scale na sinasabi nila. Na walang bail. Yes, gaano katotoo ito, Vice Mayor, former Mayor? Alam mo, Idol, matagal na ito eh. Oo. Actually kasi, tungkol sa negosyo ito, hindi personal. Oh, ngayon, wala akong ano, ate ito, mga bakal ito, na sa isang proyekto ko. Ah, so construction materials. Oo, puro bakal ito. Pero hindi naman masyado ngayon. Eh, siyempre, dumating yung due, ay hindi ko ba nakiusap ako, sumulat ako, na antayin ko muna yung koleksyon ko. Eh, siguro, di makapag-antay yung supplier. Kaya kilala ko itong supplier. Di, matagal na kami, mga 5 years na. Yes, oo. Pero nagtaka ako, sinasamantala ginagamit sa, ikininig sa politika. Yung negosyo ito, personal eh. O, eh, lahat naman ng negosyante nangyayari ito, di ba? Pag hindi ka makakolekta, makikiusap ka. O, eh, ngayon siguro di makapag-antay yung tao. O, pero yung nakulong, yung sabi nagkahapon nakulong, hindi ako nakulong. Nandito ako, oh. Oo, okay. Tutulog, so, mag-almusal pa, mag-almusal pa tayo sa Dagupan. So, So, pero ikininig ngayon, Orly, Idol, ikininig ngayon sa politika. Nagsasamantala yung mga kalaban ko. Eh, sabi ko sa kanila, eh, bakit itong negosyo, negosyo ito, iba ng public service, yung public service at saka yung negosyo. May sa negosyong ito, eh, lahat nangyayari sa negosyante ito. Eh, hindi makapag-antay, eh, wala tayong magagawa. Eh, ano, pero, yan, alam namin na lawyer ko yan. Yes. Yung bang supplier, Vice, ano, taga Pangasinan din ba yan o taga Manila? Taga Manila, yung supplier na rin, basta kakilala nila yun, ako po rito. So Oo, nung panahon ng tatay nila, okay lang yun. So, ginagamit. O, eh, sinasamantala ba nila na sinasamantala nila na akala manluloko. Hindi ako manluloko, Orly. Kilala niyo naman ako. Oho. So, ngayon, sinasabi nila na kung korap ako, kung korap ako, bakit mangyari ito ngayon? Hindi makabayad, di ba? Eh, siyempre, alam mo yung pag negosyante ka, magbabayad ka through dun sa pag may makolekta ka. Eh, hanggang ngayon, wala pa naman akong koleksyon, magagawa ko. Eh, yung koleksyon, yung collectible ko yun, mas malaki kaysa dun sa sinisingil. Yes. Mga ilang worth nung, ano, construction materials na Maliit lang, basta maliit lang yun. Ang collectible ko dyan, basta malaki, ayoko ng figures. Hindi, ito yung inasikaso ko, Orly. Oho. Ayoko na magsabi ng figures. Hindi naman masyadong figures na mga, yung plunder, yung 50, wala yun. Hindi, ang importante dito, pag nakulong ito, mababayaran. Hindi makapag-antay, wala akong magagawa. Yes. Kaya na yung sinasabi niya, kinukunik nila sa politika, di siraan nila ako. Kaya, negosyo ko ito eh. So, you are now out on, wala tong Vice, you are now out on bail. Hello? Oh, matagal na ito. Bakit nila inilabas ka, ganun? Oh, kailan pa yan? Kailan pa yan? Kasi pati mga mugshots ninyo, pinapalabas eh. Actually, matagal na yan. Natsimpuan lang ako dyan. Eh, sa Manila, Manila yan. So, nung nag-file siya, kinounter na ninyo yung kwan niya, Oo, ano? Actually, nag-file siya sa lawyer for correction yan eh. O, ngayon, tinitingnan namin, nagre-reconcile kami. Actually, kahapon, nagkaroon ng ano, lawyer ko, nag-reconcile kami. Kasi yung sinisingil, nakapagbayad na kami. Okay. So, saan po kayo hinuli? Oo, so, magulo. Saan po kayo hinuli? Sa Quezon City? Saan po kayo hinuli? Sa Quezon City ba o sa Pangasinan? Oo, magaling sila eh, magaling. Matagal na ito, Orly. Matagal na ito. Matagal na rin naka-file yan. 3 months na, 4 months ago. So, matagal na rin naka-file yan. Oo. Okay lang yan, eh. Labanan namin ng lawyer ko rito. Okay. Eh, ngayon, kapag nagkolekta ako, kung magbabayad ako. Oh, yun. Kapag ka nakakolekta. Ano, Oo, ano ngayon, ganito. Oh, sige. Okay. Ganito, gagawa ko ng sulat to reply, to explain. Ang lawyer ang gagawa, ang lawyer ang gagawa yan. Yung lawyer ko rito, yung bayaw, kapatid ni misis eh. Ah, okay. Ano naman ang dahilan bakit hindi po kayo makasingil? Gobyerno po yung kontrata nyo, di po ba? Ayaw ko na magsalita, mapi-preempt kasi nangongolekta pa ako. Oo, Pero base sa SSS, Malaki pa yung, Ayaw ko yung magsalita, ayaw ko. Malaki pa yung koleksyon ninyo. Sa isang proyekto ko lang. Sa isang proyekto ko lang. Malaki pa yung collectibles ninyo diyan, ano po? Mas malaki yung collectible kasi yung sinisingil nito. Oho, kaya lang hindi makapaghintay. Baka triple pa, baka triple pa, baka doble ba, triple o ano. Pero nga, yun ang problema, hindi pa kayo binabayaran. Oo, kaya, Orly, kaya kung minsan ayoko magsalita kasi ongoing ang kaso ito. Oh, ayoko yung ma-preempt yung ano, ma-preempt yung kaso. Okay. Pero, eh, masisita na, wala naman siya. Pero yung large case estafa, wala yun. Hindi totoo yun, wala ko din. Orly, ito masasabi ko, wala akong nilokong tao, wala akong nilolokong tao. Ito lahat sa negosyo ito. Oo. Itong supplier to, matagal ko na supplier ito eh. Pero, eh, siyempre, nag-ano, kaya lang, inisip ko, alam ko naman, hindi tayo makakolekta, wala tayong magagawa. Okay. Hindi nyo naman tinatakbuhan yung obligasyon? Ay, hindi, hindi, hindi po. Kahapon, galing ako roon, nag-hearing kami. Oh, wala naman. Eh, siguro dahil siguro yung may-ari. Okay. Terminated na ba yung contract na pinasukan nyo, Mayor? Ayoko ng kwento, Orly. Magtanong ka na lang. Ayoko yung ma-preempt kasi. Oo. So, lahat ng mga kaibigan ko, siyempre, ang masakit dito, kinonekta nila sa politika. Anong pakialam nila sa negosyo ko? Sisirain nila ako, yung sa mga kaso ko. Alam mo, Orly, kinukonekta lang nila kung anong klaseng tao ako. Oo, yung mga kalaban ko sa politika. Kaya kinukonek ito, nagpesta. Ito ba? Ngayon, Okay, go ahead. Ang akin lang dito, wala akong nilolokong tao, wala akong niloko. Dahil, pero, siyempre, pag negosyante ka, magano ka na magpahiram ng materyales. Materyales ito eh. Okay. Hindi pera. Isang tao lang ito, isang tao lang, hindi, ano. Hindi laganap. Oo, isang tao lang ito, hindi yung maraming tao. Okay. First time nyo ba na ma-file-an ng ganitong klaseng kaso? Totoo yun. For how many years? Ngayon lang ako, dahil nangyari ito. Eh, siyempre, alam mo kami mga negosyante, kontraktor, magbabayad ka pag makakolekta ka, di ba? On time. Eh, basta may ano, ayoko na magsalita, Orly. Okay. I have to say talaga. Pero ulitin ko, Orly, sa mga nakikinig, may sulat, magagawa ko ng letter na lawyer, explain na lang sa iyo. Okay, okay. Pero wala akong, unay ko, wala akong nilokong tao, wala akong niloloko. Kasi gusto na pinasok sa politika rito eh. Oo. Namimiss na yung mga kalaban ko sa politika. Alam mo kung bakit? Na akala nila yung kinaso sa akin, di totoo na korap ako. Hindi ako korap, Orly. Okay. Dahil kung korap ako, eh di nabayaran, kung may pera ako dyan, na nagkorap ako, di binayaran ko yung supplier. Oo. Eh, mahirap naman sa politika nito. Pero lahat ng kaso nila sa akin, walo ang dismiss. Okay. Oo, walo ang dismiss. Nag-file sila ng MR sa Ombudsman. Yung mga kalaban ko rito, nag-file sila ng MR, yung motion for reconsideration. Dineny pa sila ulit, so panalo pa uli ako. Okay. Ayaw kong tigilan eh. Oo. Nag-file pa sila sa isang kaso, nag-file sila sa, ang tawag dito, sa Code Office. Oh, pero sila sa madami, pero on MR, yung lahat ng ano, MR nila, dineny. Panalo ako dyan. So, wala akong, hindi na ako kumikibo, Orly, kasi ayoko ng, kung magkasano, ayoko i-connect sa mga politika yan. Okay. Ano naman po ang Okay, ano naman po ang reaksyon ng inyong mga leaders dyan sa bayan ninyo? Tumatawag ba sila? Nagtatanong sila? May mga nagtatanong, silang concern eh. Sa kata ko, siguro may nagko-concern, may concern na totoo, pero wala akong nilokong tao. Project ito, negosyo. Okay. Oh, walang personal na kinuha kong pera dito. Okay. Oh, pero ngayon, sa kaso na yan, ayoko na, kasi nakakaso na yan eh. Naghi-hearing kami. Oho. Mahirap na nating ma-discuss pa ang merits at demerits ng kaso. So, baka, Oo, oo, basta, oo, ma-sub judice pa, baka ma-sub judice pa tayo dyan. Ma-sub judice pa tayo dyan, Mayor. Tama ka dyan, tama ka. Okay, so, tama ka. Kinuha ko lang yung Hindi large scale to, ah. Oo. Okay, so Ano sinasabi nila, nakulong ako kahapon. Nandito kagabi, kausap ko siya. Kausap ko siya, yung ibang kaibigan ko. Oh, so, nasa Nandito ako sa, ito, mag-almusal pa. Nasa Pangasinan kayo o nasa Manila na po? Andito ako sa Pangasinan. Ah, okay. Sige po. Oho. Oo, so, gusto mag-almusal pa. Yung sabi nila nakulong. At saka wala daw bail. Kasi kung large scale daw, ano ako, mga flood control. Okay, thank you very much, Engineer Sammy Rosario. Yeah, pakiusap lang, last pa. Hello? Okay. Paksot. Okay. Aman so eksplanasyon na tatay gagimira nen former mayor and vice mayor ditan ed baley na Binmaley, Engineer Sammy Rosario. Orly in the Morning. 23 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, wadya ni Ricardo man ya pakabat manlalapud saray manangantabay. DWIZ. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatey so 99.9% ya bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto ed Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Magandang araw po sa ating lahat, sa ating mga bisita. Inaanyayahan ko po kayo sa aming lungsod ng Alaminos para po mabisita at ma-experience ang ating mas pinagandang Hundred Islands. Marami na pong pagbabago sa ating mga isla at sana makita namin kayo dito sa aming lungsod para po makapag-swimming, makapag-enjoy kasama ang inyong barkada at ang inyong pamilya. Tara na dito sa Alaminos City para sa ating Hundred Islands. Ang patuloy na pagpapaganda sa Hundred Islands National Park at lungsod ng Alaminos ay pinangungunahan ni Mayor Art Brian Celeste. Ako po ay isang retired DSWD Daycare Service. Nagtuturo po ako 8 o'clock in the morning to 4 o'clock in the afternoon po sa 40 preschoolers na malilikot po. Isang araw, wala na akong sigla dahil nga naramdaman ko na ako ay nanghihina kung minsan. Nagiging bugnotin ako sa mga bata. Pagdating ko sa bahay, gusto kong kumain, wala po akong gana. At saka, hindi po ako makabawas ng tama, kaya sumasakit po lahat ang mga balangbang ko at marami pang ibang nararamdaman po. Ay, isang araw po ay nakinig ako po sa radyo kasi mahilig po ako nakikinig sa radyo po. Nandyan po si Sir Orly. "Doktor," sabi niya, "marami pa kayong pasyente dyan sa labas, naghihintay po sa inyo." Nabanggit po si Doktor Glenn Soriano po, na palaging Ecarma ang sinasabi ng mga pasyente na naririnig po. Para mag-interest kami dyan po, yan na po siguro ang gamot na hinihiling namin na makatatambal po sa aming sakit sa katawan. Sa more than 2 weeks na paggamit ko po ng Ecarma, naramdaman ko po na gusto ko nang kumain. At parang sumasakit pa itong mga balangbang ko na gusto niyang talagang pilitin ako na magbawas. Nung nakabawas ako, ay nakaginhawa na ako. At saka itong mga sakit ng katawan ko, yung mga maging bugnotin ko, gumaan po ang pakiramdam ko. Mula noong na-meet ko po ang Ecarma hanggang ngayon po, Ecarma na talaga po ako. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. What's your magic? Huwag mag-panic, dahil may Hulog and Easy Installment mas pinagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan dang buhay! Nanlapo ed number one Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart Dishwashing Paste ko. Smart! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Smart! Tanggaling for everyday. Ontan no say dishwashing paste et Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing so sebo tan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis so kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Wow! Ber months na! Ang bilis ng panahon. Parang lahat rush. Oh, don't stress. Ang sagot dyan, balanse sa buhay. Parang paglaro ng Bingo Plus. When gaming, dapat balanse din. Hindi to dapat makaapekto o pumalit sa oras para sa pamilya, kaibigan, o trabaho. When you game responsibly, tuloy lang ang saya. Visit www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Responsible gaming at pagcor.ph. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Ako ay si Maria Lunag ng Cordon, Isabela, 16 years old. Yung asawa ko may diabetes, cholesterol, may high blood. Narinig ko sa radyo, mabisa daw yung Pao capsule. Bumili ako, pinainom ko sa asawa ko. Gumaling siya at lumakas. Kayo, mga kabarangay ko, gumamit na kayo ng Pao capsule. Kalusugan mo garantisado. Kaya, kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. DWIZ. Orly in the Morning. 30 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, panangipatuloy na programa tayon Orly in the Morning. Diad arum ni ran greetings na sayan programa tayo. Good morning kinen Madam Rich Baruzo, Christy Cantago, si Ruben Mejia, si Madam Lani Bautista Paragas, si amigo Manny Zambrano, Balikbayan from Chicago, si amigo Noel Lumboy. Oh, mitulor ka, naani, ha? Nengnengan ta man. Si Vice Mayor Edgar Maminta, ditan met ed Binmaley, Engineer Oji Cornel Bintinilla, tan si retired police officer Rick Ronasher. And happy, happy birthday ed kinen Provincial Director Merculio na Pangasinan. Actually, atati gagimira, aya may ipapaliwawa nen former Mayor and Vice Mayor Sammy Rosario ditan ed Binmaley. Amay supplier to, ya abayag to met lan kaiba, for 5 years met lan ontan ya sikatoy alaan to na saramay steel trusses, construction materials, atati gagimira. Walay project, walay project ya ginawa nen former Mayor and Vice Mayor Sammy Rosario, Engineer Sammy Rosario, kantila. Walay project to tan ed gobierno. Wala ni so sisingilen to ya onliligadad mga 50 million pesos iran na collectibles. Say problema, agda met ni binayaran. Antayo met la nanti ditan ed gobierno, mabayag so proseso na panagbayar ed sararatay proyekto. Either nayarin sinmabi lay kuarta et agda met ninitdan or anggapo ni pundo. Natan, ayay nambaisan to na materyales, liligad ed mga 10 million met itan ya kantidad na materyales, ag met makaalagar. Kanyan say kuanto met lanti nen Engineer Rosario, atekepan na politika, singa asugsugan iman so supplier to. Et sikato man natan so singa uusaren da ya pati saramay mugshot to et ipapaliber da la, atateng, agagi mi ra. Et atay large scale estafa ya ibabaga dan, oh, niman, akulong la, ag la man makapaway, ta say kaso to et large scale estafa, Nobel recommended, araratan so papapawayen dan issue natan ditan, ikakamayat da ed dili na baley to. Pero akapan-bail, wa man, katongtong ti met. Live ed sayan a programa tayo, imbaga to met la tay rason to ya ag makaalagar so abitla ya supplier, ta ag met ni lanti akasingil ed samay proyekto ya ginawa to. Kanyan say ginawa, tinerminate la may kontrata, inigmanan to la, tinerminate da lay kontrata, ta ag met lamlamang makakasingil. Ay, mairap tay ontan, atateng, agagi mi ra, ya sikay mampuhunan at your own risk, at your own risk itan. No kapigan mo nasingil so gobierno, pankelawan tayo no akin met. Et ag da met ni binayaran, et gobierno met so katransakto, atateng, agagi mi ra. Baka atan met et bayaran da la, kanyan lawyer to lawyer la, kuanto so mantongtong ditan. Et agkuan ta met no antoy aksyon to natan, ed ta sikatoy aputokan, eh. Sikatoy aputokan. No antoy aksyon to met ed ya gawaen to, ta mitotongtong met la ed samay toon government official ya katransakto. Et singa ag da met la mo asikasoen. No antoy plano to met natan, no pailan to met imay government official or what? Or say kuanto, agak ni mansalita, ta baka naapektuan ni may sisingilen ko, kuanto met. Baka naipit ni, kanyan, oh, sikato la, akoen to la. Aakoen to la tan ya bukor, pero panon to met ey, imay poonan to ya akapangiter la, sigurado akapangiter lay standard operating procedure la tan, di ba? No igapom itay project, wala may tatawagen dan mobilization fee to tan. Wala ray standard operating procedures to tan. Mangkukuyakoy la ra may arum salon katongtong to, sikato balet et mamproproblema. Ay, nako. Wag naman. Makonsinsiya naman kayo. Aputokan la ingen. Kanyan sikayo ran kontraktor, manal-alwar kayo ditan. Ag yo masyadon iiter iraratay trust and confidence yo. Ag yo ire-repose iraratay trust and confidence yo. Saratay nakakatongtong yo ran opisyales ed gobierno, ta ag yo anta no antoy nagawa. Nenengneng yo natan, amayamay so asabit iran kontraktor ya ag nabayaran, tinmunda ra ratay infrastructure projects, mankuranges iraray kontraktor natan, anggapoy napangalaan da, ta puro suspendido so implementation na saratay projects. Unless paborito ka met na administrasyon, oh, sige, makala ka. Di ba, ni, mayamay iray tinmuton da ran proyekto, sayang. Kanyan sikayo rad tan ya kontraktor. Sikaso yo, panagala yo ra tay proyekto. Ag yo ipapabayes ira ra tay lisensia yo, ta piano ag kayo na-blacklist. Good morning ed kinen Basyong, si Lodi Escosio, Ariel Bandong, si Eva Mendoza, si Benji Siapno, si Gina Gutierrez, si Lawrence, tan si Spassky. Walay balon ngaran to, Lawrence, nen Spassky, ah. Morning Star, kuankod sikato. Manliket a balang to, nantuman, i-research mo, kuanko. Lina Gatchalian, aray Tropa 35. Glory Maramba, Napoleon nating lahat, Napoleon ko. Si John Agas, Jomar Landingin, Marilu Vidal Tinte, Marites Soriano, Fernando Espinosa, si retired Colonel Giovanni Mangonon, si Kagawad Bona Mendoza, madurian ya kabuasan ed sikayo, Kagawad. Si Cesar Patanin, Marit, sino to? Okay, si Nardo Tibay and Remedios Mendoza. 40 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Skasian met, wa. Si Engineer Sammy Rosario. Pero anggano anto lad tay gawaen da, saksakey so tambal to tan. Saksakey so tambal to tan. The balm of clear conscience. Tan so importantin tambal. Anggano la antoy panderal da, no wala kad sekderan moy katuaan, atay ontan ira, normal ira ratay panangi-file na sararatay ontan iran kaso. Ebatan mod korti ira ratan. Andukey ni proseso to tan, lautla no money claims ni. Hopefully, nabayaran da met la. Amay katransakto ditan ed gobyerno, ti government projects ya ginawa to. Hopefully, nabayaran da la. Ta nani-enjoy met la ra ramay katongtong to ditan ed gobyerno, eh. Ni-advance to met la ramay kanepegan, ha? Asumpal to la tay delivery of goods and services. Naala yo la, nakemel yo la komon, antoy gabay kon ibaga. Kasi nga nagagawa natan ed sararatay infrastructure projects, flood control projects, inmuona la ra may boundary. Inmuona la ra ratan so titawag dad saman, parking fee. Kaya no ontan lan nai-stress kayo et onkapoy ira ratay immune system yo, kailangan yo so mantumar na Pau de Arco capsule para immune system booster. No mambilang magano kayon nakesawan et nai-stress kayo o naatagey ira ratay blood pressure yo, kailangan yo ya nakontrol itan ed panamegley na satay Pau de Arco capsule. Onleksab ira ratay blood pressure tan blood sugar, aratay virus tan toxic na lamalaman, lautla no mahilig kad alak tan pansisigarilyo odino sigarilyo, makatulong tay Pau de Arco. Ay, mangekal na toxic na lamalaman. No mambilang ansakit-sakit met so lamalaman mo et gabay mon masahien, puyokan da ka labat na samay Pau Liniment. Ed amin ya klase sakit na lamalaman, rayuma, arthritis, pangkelat-kelat na lima tan sali. No mambilang sikayo et minasahe na satay Pau Liniment, nalikna yo ya talagan nanunoot. sa hanggang sa kalamnan, nalikna yon amin iraratan ya talagan na-rejuvenate ka, lapu lan tid ambalbalingit. Itan so Pau Liniment ya aya et wala may Sikapmo Extract. Nanlapu ni ed Brazil so abit la ya Pau de Arco tan say Pau Liniment. Kaya walang aw sa Pau. DWIZ. Siak, Diludila Carsunio, 55, iti Kawayan, Isabela. Agtagibalay. Idi nadagsen ti bagik yan riknak, kada nagsusuopak. Kanayon nga nasakit to ulok kada likod ko. Adda pay UTI ko, ken adda pay high blood ko. Nangngegak iti radyo nga napintas ti Pau de Arco capsule. Pinadas ko ket nariknak nga sigud ti simayaatan ti riknak. Babaen iti tulong ti Pau de Arco capsule, ket kaasi ti Apo, nagnormal meten iti BP. Kawisen kayo nga agduma ti Pau de Arco capsule tapno mapadasan yo met ti nariknak. No approved therapy claims. Huwag papayag na wala kang alam sa balita. Maiiwan ka niyan. Huwag kang papayag na hindi mo alam ang latest. Ma-out of place ka niyan. Programang hatid ang tamang balita at tamang impormasyon. Hindi lang sa Maynila, kundi sa buong bayan. Ronda Pilipinas. Pinakabago at pinaka-updated na mga pangyayari, ihahatid live. Ronda Pilipinas. Kasama ang gigising sa inaantok mong dugo, si Dennis, Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Makinig sa buong Pilipinas sa DWIZ Manila hanggang saan mang sulok nationwide sa lahat ng DWIZ local stations sa buong bayan. Watch din ng live sa Aliw 23 at sa Facebook at YouTube ng DWIZ Ronda Pilipinas, Monday to Friday, 10 a.m. What's up, Pilipinas? What's up, Pilipino? Sana diretso ang araw mo na payapa, tahimik at maunlad. Tara, sali ka na sa programang may usapang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran sa Up, Up Pilipinas. Usapang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran, Pilipinas. Kasali ang lahat sa kwentuhang pambayan. Live na live sa DWIZ Manila. Live din sa Aliw 23 Free TV. At pwedeng i-follow sa lahat ng DWIZ Facebook, YouTube, at pwede ring mapanood sa DWIZ News App. Kasama si Retired Brigadier General Jerry Zamudio at ang batikang broadcaster na sina Andy Vital at Emil Carrion. Up, Up Pilipinas. Usapang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran, Pilipinas. Tuwing Tuesday to Friday, 7 p.m. Dahil ang balita hindi tumitigil, dahil ang balita tuloy-tuloy na nangyayari, dapat alam mo ang latest, kahit ang mga taong nasa likod ng balita. Kaya makibalita kay Señor Balita! Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, kasama si Ray Pacheco. Live na mapapakinggan sa DWIZ. Panoorin ang live sa Aliw 23 at naka-live din sa DWIZ Facebook, YouTube at DWIZ News website. Kaya mga senyorito at mga senyorita, mga senyor, mga senyora, makibalita na kay Señor Balita, Monday to Friday, alas 3 ng hapon. Bahagi pa rin ng DWIZ News Hapon Highlights. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ. Orly in the Morning. Happy, happy birthday ed kinen Michael Agpawa, yung aking inaanak. Good morning ed kinen Barabas, Amboy Barabas, Baniked. O Kiikep, sananey met si Jun Baniked. Gilbert Kekop, si Kirol Mendoza, pasya-shout out to ray dumerengel ditan ed Cornel Compound ed Bonuan Gueset. Maabig ya kabwasan ed sikayon amin ya pinablin dumerengel ditan ed Cornel Compound na Bonuan Gueset. Si Ambi Cantago, si Kagawad Mirna Esteves, serbisyong mabilis. Si Albert Aquino and Fernando Espinosa. Aya manayay kaso, abayag la ya manaya eh. Bayag la ya, after the election, asumpal la, anto, aka-file la tan a kaso. Et natan, say nagagawa, singa aliling toy, singa balo-balo ya narel, insan inkulong, ya agak kono makapampiansa, say aliwad tan amay inkakamayat da may mugshot. Amay mugshot. Normal tan ed sakey ya akusado. No siak et may amay a mugshot ko, mimpiga met lan inakusan da na kaso na libelo. Sige. O kada akin, mugshot itan. Litrato, akaarap ka, akagilig ka, o akadiking ka, amin tan ya posisyon, i-mugshot da ka, aman so tawag da, eh. Walay criminal case number, ontan ira. Nagagawa ti ra ratan. Normal ya procedure itan ed korte, atateng, agagi mi ra. Pero say aliwa, amay malicious. Ikamayat mo lan amin. Siyempre, agi, anda, nanengneng da natan ed social media, diad sararatay messenger, ontayak tan. O, so, in the bar of public opinion, aliwa la. So, kinto, guilty lan tampol. Pero, dia ed rason tan rason na balang sinansakey ed abitlan kaso, korte lay makaoley ed satan. Ta labat lanti, kinapitalize da tan ya pandemolish ed kinen Engineer Sammy Rosario. Aramay makinkabat ed sikato nia, no napaliwawaan to ra nen Engineer Sammy, oman, na-erase ira ramay wadtan la ran conjectures ya onseseksek ed saray kanunotan da. Kaya ontotoktok met si Mayor Sam ed samay toon katongtong tod gobierno ya bayaran yo met la. No in-enjoy yo la bilbilang ira ratay wadtan ira, eh, nunot yo met lay kipapasen da. Ta naani, no worst come to worst, korte la so pantotongtongan. Ay, irap a talaga, wa, mangalay project ed gobierno. Kanyan sikiran kontraktor, asikaso yo, ta mairap la tan no imbatikan da ki la. Ni, panon to la ra ya natan ay? Nakar da la ra man di Discaya, di araramay engineer, Bryce Hernandez, si Zaldy Co, agto gabay so ompawil diad Pilipinas, ta patiin da, kanto talaga, walay posibilidad to tan. Ta sikato labat so makapangitoro no siopa ray involved ed satan ya abitlan balbaleg a sindikato nagawa ed bansa tayon Pilipinas. Trilyon ya kantidad, ha, trilyon ya kuarta tan. Agto anta no siopay mamatey ed kinen Zaldy Co, either araramay kaiba to, odino sararamay talagan akapasnok met ed agawad sararayan dilubyo, kuan ti la, arayay pakakadelap. Aray indignant iran totoo ya nayarin manatalaran met ed sikato, pero walay posibilidad ya mas araraman met lamlamang so kaalyado to so mangiplano ed sikato, ta piano ag la makapantistigo. Sikato tay tatakotan nen Zaldy Co. Aliwan maliket ed bilay to met diman ed biek taew. Kada nanengneng da ya onloob ed sakey a restaurant, nabirbir da, et wala ray Pilipino met ed apasen ya laen to. "Kailan kayo uwi ng Pilipinas, Congressman?" kanda, pepetan to la may kamera, ombatik la. Ag to ni naoput may kakanen tod restaurant, naisturbo la. Kanyan ag met maliket ed bilay to nen Zaldy Co, ta manaamot-amot met ed arum a bansa. Aliwan mawaya, aliwan singa diay, oh, ipalastog to ra ratay helicopter to, eroplano to. Onla ditan ed saramay mabli ran mayayaman iran subdivision ditan ed Baguio City, diman ed Balesin Beach, mayamay ya talagan exclusively pangmayaman ira ya kulaan na saratay resort or mansion dad tan ya ag da nai-enjoy ed sarayan kaplesan. Gano dakdakel so kuartam no manaamot-amot ka met lamlamang, anggapoy peace of mind mo, useless, useless itan ya kayamanan. Ka met lamlamang makaogip. Melag labat ya kalasukos et ombangon kan tampol, agmo anta no siopa la tay wadtan ed abay mo. 5 ran minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Kaplesan met la ran mangipepeket na saray Christmas decor along AB Fernandez Avenue. Mangipepeket la ray stars. Nayari met la siguron wala lay pasilew-silew na anid manontombok iran agew. Pero ginmapo la so baratilyo. In the same manner, ditan ed baley na San Fabian, nanrosas met la, natulda so intiron poblasyon. Mayamay la ray wadtan iran baratilyo met ed arap na munisipyo na San Fabian. Diad kaliber-liber na munisipyo, wadtan la raraman so tiangge, atateng, agagi mi ra. Manpiesta ki ra lamet, kumusta balet iraramay nalmo yo ran proceeds nen imbebeneg iran taon ey ed satay pan-celebrate yo na piesta? Balbaleg so kuarta ed ontan ira ya klasin festivities. Pero nengneng yo, anggapoy accounting to tan. Ha? Pigaray nanaal mo na satay baratilyo, pigaray nanaal mo ed sararatay dakdakel pa, wadtan so kuarta ed saratay piesta. Bonanza tan, atateng, agagi mi ra. Pero kulaan to, wala ta so ibabaga dan accounting to tan, wala tay financial statement o financial report to tan. Anggapo, atateng, agagi mi ra. Diba, mayamay, angkakabaleg ira ratay sponsors ya onsasabi. O, akin ey, sananini appropriation, ha? Sananini appropriation ed satan. Pero anggapoy liquidation. Aliwan singa ditan ed siudad na Urdaneta ya no mambilang mampipista ra, walay kuarta ya nanaal mo da, ipapakabat da ed saray constituents da. O no pigaray apalesa da ed satay panselebra na piesta da, mangasaliw iray ambulansya, mangasaliw iray patrol cars, mampapaalagey iray nantokaman lan klasin proyekto. Pero diad arum ya siudad, arum a munisipalidad, anggapon balot so accounting, anggapoy ontan iran financial statement. No pigara so apalesan kuarta, tan pigara so ginastos ed sararatan iran piesta, lautla no wala ni perya-perya, di ba? Aratay piryaan, gagawaen da lan legal so pasugalan ed plasa, atateng, agagi mi la. Kanyan no walay pista, bonanza, malikeliket ira ta walay kuarta. Hey, kantabay kod technical side, Kaili Garcia and Edwin Inong. Talaranan yo la so programan Karambola, itilak mi la langola so baleg min pisasalamat ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel na sayan programa tayo. Lautlad saray wadtan ya dumerengel ed saray kaabungan da, ed saratay opisina da, diad sararatay luganan da. Good morning met manaya ed kinen Mister Junjun Abalos. Nice meeting you, sir. Si Mang Pitong Daroy, Ming de Venecia, Jun Charles, Doy de Loverboy, tan si Carlito and Kuya Stephen. Salamat ed panagantabay yo lawas ed sayan programa tayo. Salamat ed saratay prayers yo. Dios ti agngina, Apo. Tandaan say amigo yo, your one and only in the morning, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ. Orly in the morning. Nagbabalita, naglilingkod sa lahat ng Pilipino. Aliw Broadcasting Corporation, noon hanggang ngayon.